Head vaatajad, head kuulajad, veebisaates Taevas tuleb appi on seekord külas muusika, teadlane ja kirikumuusik ja mis kõik veel, Eerik Jõksmäega uurime täpsemalt ka, et mis siis see õige tiitel on, aga põhjus, miks me temaga täna räägime, on ühelt poolt muidugi selles, et ta äsja tähistas oma juubelit, mis on ju ka väga auväärne saavutus, niivõrd kaua siin maailmas elada ja veel toimekas olla selle juures. Ja lisaks sellele esitles ta möödunud laupäeval Tallinnas Kaarli kirikus Eesti laulu psaltrit. Aga Eerik, võib-olla esmalt enne kui selle psaltri juurde läheme, et mis see siis õige tiitel oleks, et mis mees sa oled, kuidas sinu poole pöörduda? Eesti kirikus öeldi, et ma võib-olla olen see enfant terrible, mis tegelikult on polegi nagu nii vale, sellepärast, et ega see, noh, see minuga teravdatud vaidluses sattumine ei olegi nii väga vähe tõenäoline. Mul on mitmelt inimesed juba kirjutanud ja öelnud, et ei ole see enam ei enfant, ega see ei ole ka nii väga terrible, et selle, seda ma vist endale külge ei saa. Mulle meeldiks kõige rohkem, kui ma oleksin kirikulaulja. Et see on vast nagu kõige sobivam tiitel minusugusele, sest see on ju see, mille ümber kogu see tegevus tiirleb, aga formaalsetest tiitlitest rääkides olen ma küll jah, muusikateadlane ja laulja ja helilooja ja lisaks siis sellele veel olen Eesti Muusikateatri Akadeemias õppejõud, lektor ja juhatan siin ka ühe osakonna tööd. Aga nüüd see uhke nimega raamat. Ilmsesti on meie kuulajate hulgas need, kes teavad, mida tähendab sõna Eesti ja isegi mida laul. Ja mõnedki on kuulnud ka sõnast psalter ja mõtled, et oot, aga laulu psalter ja Eesti. Et see psalter, see on ju seal piiblis need vanad juudi laulud, et mis sellel kõigel siis Eestiga pistmist on või mida see siis tähendab, et on olemas Eesti laulu psalter? Ja siin võib rõõmsalt öelda, et väga sobivalt niimoodi nagu see saate nimi on, et taevas tuleb appi, on ka tõepoolest see sama psalter tulnud päris mitmel korral peaaegu, et nagu kukkunud taevast appi inimestele, sest et kui ristikirik omal ajal alguse sai ja sündis sinna juudi kultuuri keskele, siis ei olnud ju veel õigupoolest olemas mingisuguseid erilisi kirjalike materjale või midagi, mille põhjal hakata üldse kirikut ja jumalateenistusliku elu ja koguduse elu ehitama. Ja siis oli üsna enesest mõistetav, et võeti appi selline raamat, mida õnnistegija ise kasutas palveraamatuna ja meil on ju niivõrd palju viiteid selle kohta, kus Jeesus kas viitab psalmidele, vanatestamendi psalmidele või siis ka ise kasutab neid palvesõnadega, kui ta oma taevase isa poole pöördub, et meil on üks väga selge selline kõrge autoriteetne eeskuju antud ja seetõttu ongi nagu see psalter või need psalmid olnud tõesti algusest peale kiriku vaimuliku elu saatjateks. Ja kuna meie oleme risti inimesed ja kasutame ka kiriku traditsioonis leiduvaid armuvahendeid, siis on üsna selge, et ka psalmid kuuluvad sellesse raudvarasse, millega või millest on kiriku elu ja millest on kiriku jumalateenistuslik elu tehtud. Eks me oleme käinud läbi ju mitmest ajaloo kondiveskist, kus on küll neid psalme, kas siis sõnastatud ümber värstekstilisteks lauludeks tehtud nendest koraale või siis lausa neid kõrvale tõrjutud ja muide see fenomen on praegu ka täiesti aktuaalne ja üldse mitte ainult kuskil luterlikus kirikus, vaid kui me vaatame üks Rooma katoliku uuendatud jumalateenistust, siis ka seal ei ole enam kohustust alustada jumala teenistust algus salmidega, milleks on siis ka psalm.
et see on ka niisugune asi, mida võib teha, et ütleme see väga, väga pikk jumalateenistuse traditsioon, et jumalateenistus algab psalmi laulmisega, Jeesuse eeskujul palvetatakse siis psalmi sõnadega, et see on hüljatud ka Rooma kiriku poolt, tõsi küll nad on siis psalmi pannud kohustuslikuna sinna jumalateenistusse ühe teise koha peale, aga et selleks, et me hoiaksime nagu seda järjepidevust Jeesusest alates, kiriku sünnist alates, kui tänaseni on ikkagi tähtis, et me tegeleksime nende psalmide lugemisega ja just nimelt palvemeelse lugemisega ja vaat selleks ongi olemas laulupsalter. Sellepärast, et lauldes on neid psalme hästi palju keskendunum lugeda ja nad annavad inimesele hästi palju paremini nii-öelda selle palverüü, mille varjusta saab siis, mille ta saab selga panna ja millega ta saab Jumala ees seista selleks, et siis oma loojaga ja oma lunastajaga olla seal kahe kõnes. Seal laupäevasel esitlusel sa ütlesid umbes nõnda, tsiteerin ajakirja E-kirik, et eestlased on elanud 800 aastat kristlikus kultuuriruumis ja näe 800 aastat ja 10 hetke hiljem on emakeelne lauldav salter meie ees. Sellest võib siis järeldada, et laulub salter on siis see kuidagi viisistatud kujul, see sama psalter, mis meil piibiraamatus tekstina on. Just nii, et see konkreetne raamat laulupsalter, mida ma võiksin siin näidata ka, et ta on niimoodi niisuguse karbi sees ja tema on siis mõeldud enne kõike just vaimulikele, koorijuhtidele, ülistusjuhtidele, koorilauljatele. Ütleme sellele nendele inimestele, kes tegelevad Jumala teenistuse sisustamisega, muusikaga. Ja ta sisaldab tõesti siis endas sellist materjali, et kes õpib seda kasutama, tal on väga kergesti võimalik laulda, seal on kõik viisid olemas, neid samu vana testamendi psalme väga erinevate viiside. Vastavalt sellele siis, milline on see kiriku aeg kiriku aastas, millise viisi ta valib ja, nii, ja milline on ta suutlikkus, milline ta enda meeleolu, et on rõõmsamaid viise, on kurvemaid viise, on lihtsamaid viise, on keerukamaid viise, et on nagu kõikidele midagi, aga põhiline on see, et on olemas süsteem, kus kõik 150 psalmi on koheselt kasutatavad 180 erineva vormeliga või psalmitooniga. Nii et tõepoolest seal ei ole mitte need sõnad, vaid on ka viisid ja need sõnad ja need viisid on universaalselt kokku kuuluvad, nii et kohe saab kasutada kõiki psalmi kõikide viisid. Kust need viisid pärit on? Kas see on sinu enda looming, on kusagilt võetud šnitti või on Eestis mingi traditsioon ka nende psalmide laulmiseks, millest siis on õnnestunud ammutada? Eestis ei ole kahjuks jah, seda järjepidevat traditsiooni olemas, aga ei saa öelda, et luterluses seda üldse ei oleks, sest näiteks minu suureks rõõmuks ja üllatuseks näiteks Ungari luterlikus traditsioonis on järjepidevalt. Just nimelt selline vormelitel põhinev või psalmitoonidel põhinev psalmilaul säilinud läbi reformatsiooni aja. Ja seetõttu ei saa, Eestis kahjuks seda ei ole, nii et seal on siis võetud kasutusele need toonid, millega lauldakse kolmest erinevast allikast. Esiteks on siis muidugi keskaegsed allikad, on olemas üks 10. sajandi traktaat ja just nimelt juhin tähelepanu, et just nimelt traktaat, mitte kiriku liturgiline käsikiri, kus siis esimest korda on üles tähendatud see, milliste viisidega või milliste vormelitega lauldakse nii vana testamendi psalme, kui siis ka uue testamendi kantikume. Ja väikse teemeks ja väikse ääremärkuse, et uue testamendi kantikumid on siis psalmilaadsed tekstid või psalmilaadsed laulud, mis ei ole psaltris.
Ja nõnda samuti on ka olemas Vana Testamendi kantikumid, mis on siis psalmilaadsed laulud või tekstid, mis ei ole psalmide raamatus. Et siis on seal olemas see 10. Sajandi selline traktaat, tal on ilus nimi Commemoratio Brevis, ehk väike meeldetuletus, kuidas laulda psalme. Ja seal on väga vahva selline sissejuhatav osa just, mis ütleb, et meie teenistusvõlglased, kasutatakse sellist sõna, et meie, kes me oleme võlgu teenistuse Jumalale, peame silmas pidama, et me laulaksime Jumalale kiituslaulu ja mis tähtis on, et me laulaksime seda nii hästi, kui me saame ja püüaksime ikkagi õppida ja harjutada. Ja see on üks hästi vahva selline moraliseeriv tekst on seal alguses, aga üldiselt on seal sees jah, terve komplekt neid toone, nii et see on siis see esimene allikas, kust ma olen võtnud materjali. Teine suurem allikas on siis Rooma katoliku kiriku 19. Sajandi lõpus ilmunud raamat Liber Usualis, mis võiks ääremärkusena öelda, et on vist küll kõige aegade kõige vingem liturgiline raamat üldse, mida mina olen käes võitnud või vaadanud, et see on nagu kolossaalne. Ta on siis ühes köites, ma võiksin teda siin isiga näidata, et niisuguses ühes köites on siis koos kõik, mida üks inimene vajab oma terve aastaseks liturgiliseks eluks koos muusikaga. Nii, missa, ehk pühapäevase Jumala teenistuse materjalid, kui ka kõik kogu palve elu läbi nädala koos tekstidega, pühakirja tekstidega, sõnaga kõik on siin sees. Ja vaat siin selles raamatus siis sisalduvad ka need niisugused standardsed psalmitoonid ja siit on siis võetud see teine nii-öelda kimp. Ja kolmas, vist küll kõige väiksem kimp on siis nii-öelda need oma loomingulised toonid, mida ma olen ise teinud, aga nad ei ole ka mitte klassikalises mõttes alati ütleme sellised, et nüüd mõtlesin viisi välja ja nüüd on toon olemas, vaid seal on siis püüdud kasutada ka noh, näiteks regilaulu meloodikat. Üks väga tore toon, mis inimestele hästi meeldib, mida me nimetame hiljutavalt Lennart Meri nimeliseks psalmitooniks, mis on sellel mis matkib Kalevala viisi. Eks, et on olemas niisuguste erinevad võimalused. Ja üldiselt on niimoodi, et saab teha psalmitooni, saab teha peaaegu kõigest. Peaaegu ükskõik millise meloodilise materjali võtad, et mis sulle meeldib, siis seda on võimalik nagu panna, konstrueerida sellesse vormel ja hakata siis sellega neid laulma. Mina näiteks tegin ka ühe seeria psalmitoone, väga tuntud koraali, üks kindel linni varjupaik meloodiatest ja need on täitsa olemas, nii et kellele see viis on hästi südamelähedane, siis võib ka seda sama psalmi selle viisiga laulda, millest see kunagi see koraaliteks sündinud on. Nii et niimoodi ka teistpidi asju pööratest päris huvitavad võivad need tulemust olla. Aga nüüd, kui see nimi on ikkagi Eesti laulu psalter, siis kas selle Eesti osa selle Eesust tähendab kenne kõike seda, et see on sinu poolt siin Eestis kokku pandud ja mõned viisil lisatud või on see kuidagi kohandatud ikkagi ekstra eesti keelele, eesti mingisugusele mõttemaailmale sobivamaks kui võib-olla lihtsalt see Liber Usualis, mille võiks juga võtta ja sealt eesti keeles laulda neid psalme? Jaa, see on niisugune päris hea küsimus. Nagu seal esitusel sai ka öeldud, siis professor Toomas Siitan, kes on üks meie Eesti üks tuntumaid kirikulaulu uurijaid üldse ja kõik tulemuslikumaid kirikulaulu uurijaid on ühes oma artikli pealkirjas küsinud, et kas Eesti kirikulaul või kirikulaul Eestis. Ja ta kirjutab väga armsasti ka Eesti laulupsaltri sissejuhatuses. Kaks eessõna on kirjutatud. Üks on peapiiskop emeritus Andres Põder, kuna see on kirikute nõukogu publikatsioonina ilmunud. Ja teine on siis professor Toomas Siitan ja Toomas Siitan kirjutab, et Eesti kirikulaul on läbinisti laenuline.
et midagi sellist Eesti kiriku laulus, mille kohta võiks öelda, et, et see on nagu see meie oma kama või siis kaera kile, noh, ei ole olemas, ei saa olla. Küll aga on meil täitsa oma see eesti keel. Ja vaat, kui nüüd minna tagasi eesti keele sellisele tasemele ja süvatasandile ja tema foneetilisele ja prosoodilisele tasandile, siis me võime liikuda lähemale sellele, et me mitte ei laula just seda, ütleme seda, et me ei laulaks mitte saksa koraali eesti sõnadega, ega me ei laulaks ladina kirikulaulu eesti sõnadega, vaid me laulaksime seda koraali päris nagu eesti keelsena ja eesti keeles ja samamoodi laulaksime proosatekstilist kirikulaulu eesti keeles. Ja siin on tõepoolest sellele nagu eriliselt tähelepanu pööratud ja püütud just otsida seda võimalust, et kuidas nüüd eesti keele, mitte just niivõrd foneetilised, kuivõrd prosoodilised eripärad võiksid pääseda paremini esile. Ja noh, eks on ju kõikidele teada tuntud need niisugused põhilised asjad, mis eristavad eesti keelt. Ja eesti keel on selle Läänemere soome keel koos soomlat soome keelega, et mis siis eristab neid Läänemere soome keeli indokermaani keeltest. Indokermaani keeled on siis kõik teised meie ümber. Selle kogu see kupatus Läti, Leedu, Vene, no rääkimata inglise, ladina, eks ole, kõik nad kuuluvad sellesse ühte suurde indokermaani keelte perekonda, et mis see kõige suurem vahe on. Ja see on üks niisugune kummaline lugu, millest tegelikult väga palju pole räägitud, mis indokermaani keeltes on alati rõhuline silp, tunnetatud pika silp. Üks ta poha, kas ma ütlen ingliskeeles, good morning, how do you do? Iga kord, kui ma rõhutan mingit silpi, siis ta on tunnetatud pikana. Dobre jutro, kak vas zavut, eks ole zavut, rõhk teisel silpil, aga kohe on pikk see silp. Nii et kõikides nendes keeltes on see ühisosa, et kipub see rõhuline silp olema nagu pikendatud. Eesti keel, voilà, täiesti teine lugu. Isa, ema, tere, jumal, meri. Eks, on olemas ka selliseid sõnu, mille esimene pearõhuline silp on pikk kiitus näiteks. Kaugus. Aga hästi palju on selliseid sõnu, kus on niimoodi, et rõh pannakse esimesele silpile, aga see rõhuenergia nagu pikendab mingit silpi sõna sees. Ja selle pärast ongi, ütleme, kogu see ladina psalmoodia põhimõtte, mida on kogu aeg kasutatud, kus on sõna rõhule hästi palju üles ehitatud, muutub nagu selliseks kahtlaseks. Sellise keele puhul, kus sõna rõhk ja pikendus ei ole, nagu öeldakse, staatiliselt seotud. Ja see sundis mind nagu mõtlema sellele, et mida nüüd siis selleks teha. Ja ma avastasin, et enne seda, kui muusikakultuur muutus kirjalikuks, ehk siis kuskil 90. sajandi vahetusel, kui tekis esimene noodikiri, enne seda ju ka lauldi kirikulaulu ja lauldi psalme. Ja on olemas just nimelt siis, kui ta muutus kirjalikuks, siis fikseerus nagu see süsteem lõplikult, mida tänapäeval ka kasutatakse ladina psalmoodias ja kasutatakse kõikide teiste indokermaani keelte psalmoodiates, kus siis jumalt see rõhk loeb. Et rõhu järgi nagu otsitakse neid keerutusi ja neid kaunistusi seal vormelites, aga enne seda oli kasutusel veel üks teine psalmilaulu süsteem, mida nimetatakse teaduskeeles kursiivseks psalmilaulu süsteemiks, mis tähendab seda, et alati loetakse liigenduskohtades täpselt sama arv silpe. Ja see vormel rakendub alati ühte moodi. Ja tänu sellele, et see niisugune asi sealt sügavalt suulise pärimuse ajastust minu ette tuli ja välja tuli,
oligi võimalik üldse lauluks alter teha sellisena universaalsena, et kõik viisid sobivad kohe kõikide meloodiatega. Aga sellel on kaasas ka veel üks väga tähtis kaasanne. Ja see on nimelt see, et kui rõhkude järgi lauldes inimene saab ennast nii-öelda lasta mõnusalt sinna muusika sisse lössi ja lasta nendel vormelitel ennast kõikutada seal meditatsiooni laine harjal, siis kursiivses süsteemis ta peab istuma sirgelt ja tema kavatsuse sõrm peab olema kogu aeg teksti peal. Ta ei saa automaatselt, autopilooti ta ei saa peale lubada. Ja ta peab järgima ja käima mööda iga seda kallist silpi sõrmega puudutama iga õnarust ja laulma ja siis saab ta sellest tekstist täiesti teistsuguse elamuse. Nii et see on olnud selline üsnagi võimas ahaa, ohoo ja uhuu elamus, et kuidas ikkagi see, noh, ütleme see muusika pealt teksti peale tagasi minek muudab selle psalmi laulu või psalmi lausumise hoiakut ja just nimelt sellest keskendumise sellist potentsiaali. Ma kujutan ette, et see jutt kõik võib mõne päris ära ehmatada ja eriti kui ta veel saab selle laulupsaltri kätte ja leiab, et seal on kolm niisugust riba, mida siis tuleb seal lehitseda ja vaadata ja hirmus palju noote ja asju, siis lihtne kirikõpetaja või mõni vabatahtlik kantor, kes ei ole kõrgema muusikalise haridusega, võib-olla laste muusikakooli taustaga ja muidu asja armaste, äkki kohkub päris ära, et nii keerulise asju küll ei suuda meie siin oma koguduses teha. Kuidas sa neid kas taga kiidad või vastupidi julgustad, et kas on siis ikka keeruline või mitte? Ma arvan, et eks loomulikult ta on keerulisem kui hamburgeri söömine. Ehk ka hamburgeri söömine võib vahest olla päris keerukas, eriti kui on see nii nagu lapsed ütlevad lögaburger, mille järel on tarvis keemilisse puhastusse. Aga et ta on keerukam kindlasti kui lögaburgeri söömine või sellise mingi niukene asi, aga seal ei ole midagi üle mõistuse. Et kui ma mõtlen sellele näiteks, et inimesed on suutelised õppima ära mängima orelit jalgadega. Kui nad on suutelised õppima ära kreeka keele põhialused või hebrea keele põhialused oma stuudiumi käigus. Kui nad on suutelised ära õppima autojuhtimise. Kui nad on suutelised õppima ära liikluseeskirjad, siis ei ole... on see võrreldes kõige sellega suhteliselt lihtne. Et see on ikkagi küsimus on nagu selles, et mida su süda ihaldab. Ja kui su süda ihaldab seda, et sa saad laulda Jumala sõna, et sa saad seista Jumala ees nende samade sõnadega ja võib-olla nende samade viisidega isegi, millega on kirik seisnud Jumala ees niivõrd kaua. Kui see on su südame soov, siis mitte keegi ei jää. Ma olen selle pannud paika niimoodi, et ütleme, keskmiselt andekale inimesel nõuab see mõõdukat pingutust. Aga ilma pingutuseta, küll mitte midagi. Et kui keegi arub, et see päris lihtsalt pähe kukub, siis seda muidugi ei ole. Ja kindlasti peab muidugi rõhutama, et Eesti laulupsalter on ikkagi kantorite raamat. Ta on kantorite, vaimulike, ülistusjuhtide, koorilauljate raamat. Koguduse liikme raamat on teissugune. Ta on hästi palju lihtsam ja just ta soodustab siis seda, et kui on olemas mingi hulk eeslaulja, et siis saab lasta ennast õpetada rahvamassil. Et rahvamass laulab ja sina siis lähed selle lauluga nii-öelda kaasa, aga laisk ikkagi olla ei saa. Aga ega me ei lähegi Jumala teenistusele laiska panema, me läheme ikkagi mingisuguste teiste mõtetega või teiste soovidega. Nii et ei tasu lasta ennast ehmatada, iga uus asi on natukene võõras, aga võimalused
mis nüüd sellest laulupsaltrist plahvatavad, on nii üüratud, et see uste arv, mis lahti läheb, see on lõputu, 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 lõputu. Et ainuüksi see, mis seal sees on, on juba noh, tähendab niivõrd tohutu ressurss. Aga rääkimata siis sellest, et mida te sinna veel juurde kirjutate, kui te tahate lisada, eks ole mingisuguseid psalmitoone, et ma võin teile näidata, et siin on selle raamatu lõppu viimastel lehekülgedel on ka veel jäetud võimalus nendele, kes tahavad, eks ole, midagi täiendada, et kõikidel nende psalmitoon on võimalik ka juurde teha. Ja see taandub ikkagi jällegi sellele, et kui suur on su põlemine selle järgi. Et sa tahad kuidagi moodi nagu seda jumalateenistuslikku elu uuendada ja teha seda siis, mida tõesti Jumala sõna meile ütleb, et me peame tegema ja ütleb, et laulge Issandale uus laul. Et minu mõelest tuleks nagu väga tõsiselt mõelda, et mis see uus laul tähendab või mis see on. Ja ma mõtlen, et eestlased, kes on, noh, ütleme nüüd avastamas seda, oma uuesti avastamas oma keele eripära, et tegelikult on meil seda uut laulu nii palju lihtsam laulda kui indogermaani rahvastel. Et nendel on väga raske sealt midagi veel uut üles leida, aga meie elame sellises olukorras, kus meie muusikakultuur, meie keel, eks ole, on meile tulnud sellest samast indogermaani kultuurist. Saksa pastorid, Balti-Saksa pastorid panid meile, eks ole, keele kokku. Ja samamoodi muusikakultuur tuleb sealt samast, aga keel on meil teine. Ja noh, ja kuidas keel nii ka meel. Ja nüüd on küsimus, et kas sellest indogermaani ja Läänemere Soome pingeväljast sünnib mingisugune säde. Ja sünnib, eks ole. See sama raamat ongi sellest samast pingeväljast tulnud, sündinud. Ja mina ütlen teile, seal on maavarasid veel teate kui palju. Kus juures noh, peaaegu, et noh, ammendamatu ressurss. Tuleb nüüd jällegi minna oma keele süvatasandile tagasi. Ja hakata sealt otsima ja keegi ei jää tühja korviga. Et see on mõnikord metsaseenel lähed siis või tead tühja korviga või kalastama ja et ilma kalata, aga seal on täitsa nii, et peab garanteeritud, et midagi õngevad see. No kui sa tõid siin õppimise osas võrdlus autokooliga või teoloogiastuudiumiga, siis kust inimene leiab abi, et õppida seda laulupsaltrit kasutama või Eesti päraselt psalme laulma, et kas on kusagil toimumas seminarid näiteks tegevaimulikele ja kantoritele või on veebis mingisuguseid materjale, video või teksti kujul, mida saaks võtta ette ja endale need asjad selgeks teha? Jaa, eks ma olen nagu vahest mõelnud, et nii palju on veel tegemata, nii palju peaks veel juurde lisama, et kõik neid võimaluseks rohkem, aga praegu on ka neid juba päris palju. Esiteks muidugi on olemas pühalaulukool, mis on siis Tallinnas Kaarli kirikus tegutsev grupp igal neljapäeval kell 17.30. Me Kaarli kiriku keldris saame kokku. Õpime, harjutame ja kella 7. kella 8. peame siis õhtu teenistuse ehk vespri, mis on kõik lauldes, kõik Jumala sõna, selline hästi noh, tore ja sügavuti minev palvuse vorm. Kestab umbes 50 minutit kuni tund aega. Pärast seda on nüüd ka raske juba sealt ära minna, sellepärast, et kuidagi hea on see rull. Ja niisugune noh, tõeliselt peab hingele pai. Siis lisaks sellene on olemas veel meie veebikodu psalmus.eu, kus on ka hulka igasugust materjali saadaval ja sellele lisaks on veel YouTube'is, kui kirjutada pühalaul või laulupsalt, siis sealt tuleb ka üht-teist õpetlikku, aga ma luban, et
Nüüd kui laulupsalter on valmis, siis järgmine 10-aastane projekt on juba alanud ja selleks on emakeelse kirikulaulu õpperaamat või emakeelse kirikulaulu õpik. Ja see ei saa olema siis ka lihtsalt mitte üks paks raamat, vaid kindlasti mitmete interaktiivsete ja internetist kättesaadavate audiovisuaalsete lisadega, kus siis saame õppida seda niisugusel kujul. Kui nüüd tegevvaimulike koolitamisest rääkida, siis mind väga palju võrgutama ei pea. Kui kuskil praostkonnas on kellelgi huvi või mõned koguduste rühmas kuskil on huvi, siis piisab sellest, kui otsida mind üles ja ma ei ole kunagi tulemata jätnud. Ega ükski koolitus ei ole kunagi tegemata jäänud ka siis, kui ei ole võimalik võrgutada suurte rahasummadega. Et seda ma ei pea selle töö juures mitte kõige esmasemaks. Kui kuskil on keegi, kes tahab õppida tõsiselt, siis ma tulen igal juhul ja me leiame selle võimaluse, leiame selle aja ja leiame need materjalid. Et viia inimesed siis anda nendele jällegi võimalus laulda Jumala sõna lisaks sellele, et lugeda ja siis selle põhjal tehtud jutlusi kuulata. Nii et mina küll julgustan proovima. Ja üldiselt on üks pühalaulu reegel on selline, et pühalaulu kooli nimetakse Kopli trammiks. Näiteks, et sinna võib sisse astuda, sealt võib välja astuda ja siis võib jälle, siis kui tahad jälle Koplisse sõita, siis võib jälle peale astuda. Et ta ei ole mitte tavaline selline kirikukoor, kus on niimoodi, et kui sa ükskord tuled ja kui sa järgmine kord ei tule, et siis vaadatakse siin väga põletava pilguga. Kui sa siis järgmine kord tuled, siis sa saad pahandada, et miks sa järgmine kord ei käinud. Kuna meil mingid formaalseid esinemisi ei ole, väljalaulmisi ei ole, siis me võtame seda kõike üsna rahulikult ja vabalt. Ja kõik võivad tulla vaatama, proovima. Kui sellel hetkel see ei kõneta, sellel hetkel ei teki seda kontakti, siis mõni tuleb poole aasta pärast tagasi, siis tal tekib ja mõni tuleb aasta pärast tagasi ja meil on alati kõiki hea meil näha, isegi siis kui nad tulevad aasta pärast tagasi. Nii et otsige kontakti minuga ja kellel on tahtmist, siis alati leiame võimalus. Sa nimetasid juba järgmise 10 aasta ettevõtmisena ühe õpiku koostamist, aga enne käis jutusest läbi ka mõte, et võiks olla ka mingi lihtsam vihikukene koguduse liikmetele psalmide laulmiseks. Need on ju juba olemas, et esimene proovi välja on raamatust Maarjama õhtupalvused on näiteks olemas, aga nendega on jällegi see äda, et nad ei kukku taevast alla lihtsalt, et seal on väga reaalne töö, et need materjalid kokku panna, kujundada, küljendada, trükkida ja me kasutame praegu paraleelselt laulupsaltriga siis ka seda Maarjama õhtupalvused, kus on praeguseks olemas juba 4 nädalapäeva psalmide komplektid, 3 veel puuduvad, on veel vaja teha, aga on ka suur hulk kiriku aasta nädalaid juba kaetud. Ehk siis, kui see raamat saab ühel korral valmis, siis on ta nii terviklik, et kogu kiriku aasta vesprid saab pidada seda ära. Seal sees on siis nii kõik vajalikud lugemised, vajalikud palved, maarjakiituslaulu antifonid ja lisaks siis sellele veel ka psalmid. Nii et, ja siis veel ka väike vajalik litaaniaid, et me oleme ka püüdnud edendada just sellist litaania laulmiskultuuri, et meie kirikulaulu ja palveraamat on litaaniate suhtes üsna põuane, et seal on 2 tükki neid sees, aga litaaniaid on võimalik teha juurde. Ja selleks ei ole väga kohutavalt suurt pingutust vaja, et selleks on vaja lihtsalt niisugust vaikset aega, et palvetada ja küll need niisugused litaania palvetüüpi palved tulevad inimese juurde ja siis on tarvis need lihtsalt fikseerida.
aga on olemas ka muidugi suur repertuaar klassikalisi litaania palveid, mis on juba minevikust olemas. Et need on ka seal sees, et see on nüüd see koguduse liikme raamat, tema tuleb kirikusse raamatu lahti, seal on ilusad värvilised järjevõitjad ja värviliste järjevõitjate järgi leiab kohe üles, kus ta peab laulma või mida tegema. Nii et psalmus.eu on see webileht, kus saab lisa informatsiooni otsida kõigi nende asjade kohta ja kellel suuremat huvi, siis saab ka Erik Jõksi kontaktid kindlasti leida ja ühendust võtta. Aga suur tänu, kirikulaulja Erik Jõks, et sa meiega jagasid siin neid teadmisi ja seda infot ja tagantjärele veel kord ka palju õnne sünnipäeva või lausa juubeli puhul. Ja järgmine saade sarjast taevast tuleb appi, kui Jumal lubab ja laseb töödel korda minna, on taas eetris nädala pärast neljapäeval kell 13. Ja laulge, mis on tale uus laul?